Hello, hello. Eh, ngah ko lo ma. Hi ka sa chi si le amah i ti ning paoh hi biapi cu. Ah, poi lo, poi lo. Na ka bawmh dawh si hi da. Ka lawm tuk. Nan orhlei nan kehlei kha second pakhat hi a biapi tuk van ti tuah. Ee. Amen. Bawipa bia chim ahcun thang nawn pi kan chim lai kan ti si lo mei? Zeidah din tein kan tuah lai kan ti kha? Oh, i sik paohpaoh, sik ding paohpaoh a um si le din tein si lo mei? Kan nu, kan uar lo tuk ee. Na bia hi ka duh lo ee. Oh, din tein a ti chung paoh cu a fak kho lai lo. Khatlei caah thinlung a fak kho lo. Na aw na chuah lo chinchin ahcun a fak ai thei lo. Na duh tawng tiah va au lengmang hmanh law na aw chuah hlan lo paoh cu nan pa kha a zeihmanh poi lai lo, nan nu kha zeihmanh poi lai lo, na fale kha an zeihmanh poi lai lo. Kan fale nih nan kan theithiam lo an ti lengmang khi si lo mei? Nan si cio lai i atu chan kan fale cu nan kan theithiam lo, pale nih nule nih nan kan theithiam lo an ti tawn le khikhi kan hmurka in kan va langhter caah khin dawh si ve cu. Kan nunnak tein dai tein umpi si law chim awk zong nei ve lai lo cu khikhi. A sullam cu zeidah si tiah cun Pathian bia kan chim ahcun kan thang chin lengmang lai i hallelujah vulei thil paohpaoh hi cu huamsam tete in kan zorter lai. Zan khat thil cu an si lo dahawh zan khat ahcun zeitik hmanh ah kan zia hi a lo a lo kho lo a tlau kho lo sihmanhsehlaw huamsam tete in nikhat hnu nikhat in a lo chin lengmang lai. C.S. Lewis nih a timi cu zeidah a si? Zumtu caah a biapi cem cu a ti. Nizan nangmah le tuchun nangmah ai danmi kha si ti. Hallelujah. Nizan nangmah kha tuchun nangmah nih na zuamcawh peng lai ti. A sullam cu nizan i Pathian na biak ning le tuchun i na biak ning ah hin na ṭhang deuhdeuh lai, na ṭhang deuhdeuh lai. Asilo i zor deuh phun na um si ahcun na zumhnak hi, na nunnak hi nai check hrimhrim a hau ti kha a kan chimhmi si. Cucaah cun zumtu kan dihlak in tuzan i chuakmi kan dihlak in kan fian dingmi cu nizan nangmah le nihin nangmah ah ahodah ṭhawng deuh? Nizan nangmah kel man a si maw? Nizan nangmah nakin dah na va der deuh? Asiloah nizan nangmah nakin dah na ṭhawn deuh ti hi a biapi taktakmi si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cacun tuzan ah nizan ah kan chimmi cu nizan a ra kho lomi zong nan um men lai ti. Cungpi kha ra ma kha? Cungpi a ka absent tak cang rua ka hire nan. Pathawng kha te, pathawng khuathlun um kha. Eh, cung le a kal ti eh. Siseh, koi mithar kan van hire hna lai mu. Se tuzan cu Khrihfa upa thluachuah kan pek hna lai o. Hi bantuk a tlaimi cu thluachuah an hmu bak ko cu fiang cu. Crusade hrawnghrang i a kikam in na ṭhut ahcun na thluachuah tlawm deuh. Hmai in na ṭhut i hehchat ti na kut na thlir ve ahcun thluachuah tam deuh cu. Nizan ah kan chimmi cu zeidah si tiah cun a tawi tukmi vulei nun le a sau tukmi thih hnu nun timi kong si. Cucu zeiindah kan langhter ti ahcun hin hin kan langhter. Hi nunnak hi zoh hmanh u law hi ka tlaihmi te hika a senmi te hi kai lawm ka tein khan um ko seh mu. Hi a senmi te hi hi kuttum in ka hum khawhmi te hi kan nunnak vulei kan nunnak cu si. A tawi zia. Hi he kan van tahchunh tikah a tawi zia. Hi hmanh hi namuna lawng a si i hi nakin a let million in zungzal timi cu a va sau si ko. Na duh zong duh lo zongah ka duh zong duh lo zongah ka kan hngalh zong hngalh lo zongah nizan nakin nihin ah kan naih deuhmi cu hi zungzal hi a rak si. Nangmah le keimah hi zungzal pahnih a fuh cuahmah mi kan si. Amen. Van ka zul ta u. Keimah hi zungzal pahnih a fuh cuahmah mi ka si. Nan orhlei nan kehlei nan chim rih hna lai. Zungzal pahnih dawh kan fuh hi nan ti lai. Van chim to. Amen. Hi ka a tawi tukmi na nunnak hi a dih tikah a cheu cu kum 50, a cheu cu kum 70, a cheu cu kum 80, a cheu cu kum 90, 100 zong kan si men lai nain hika a rami vialte hi a fiang komi cu hi hnu kum za le kum 50 cun kan i lim dih lai. Hi hnu kum za le kum 50 cun hi bantuk i nekṭai ṭaih le hi bantuk i mit benben le hi bantuk i ṭhut hi a um ti lai lo kan nih caah cun. Asinain khoika dah um rih lai ti ahcun hika ah hin kan um rih lai. Hi zungzal timi ah hin kan, kan i lo cang lai. Heh kan va zuang cang lai. Zungzal timi ah hin. Cu zungzal timi cu zungzal nunnak le zungzal hrum-ainak si. Ka nolh ṭhan lai. Zungzal nunnak le zungzal hrum-ainak si. A tawi tukmi vulei nun hi a tawi tuk ko nain a biapi tuknak cu hi zungzal na umnak ding biakhiaktu hmun a si ve. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun hi a tawi tukmi na nun hi zeiti ten dah na hman ti hi a biapi tuk. Kum 70 kum 80 timi cu va sau tuk a chia rih si. Nikhat te lawng hi dawh kanmah ta si cu. Nizan hmanh kha a hlat tuk si lo mei. Tuzing kha van ruat hmanh tuzing ah zeidak nan tuah cio si lo maw? Zeitluk in dak nan va thawh cio? Kei pali in ka tho tuzing kha. Pali in ka tho le paruk le cheu tiang biakṭheng ka tuah le paruk le cheu in tlawmpal ka van zau ṭhan in pasarih le cheu pariat in ka chuak ṭhan i kha cio kha nan si lai. Kha cio kha nan si lai. Kha thil kha va kir ṭhan duh hmanh ning law ka, ka kir kho ti lo. Va tuah ṭhan duh hmanh ning law ka duah, tuah kho ti lo. Lakphak ti tu zing i ka dinmi kha va ding ṭhan ning ti hmanh ning law ka ngah ti lo. A dih cang. Thaizing ti le tu tu zan hmanh hi zeitindah ka chuah te lai timi pakhat hmanh um rih lo. Cung cung bia biak van tar rih duh hlah kha kha cu hnu deuh kan tar te lai khi lawng an zoh sual lai te. Anmah hmanthlak lawng te si khi khi. Kan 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 ta te hi kum 70 kum 80 tiah a kan ti nain kan hnangamnak ah si lo mei. A ngaingai ti ahcun nihin tuzan te lawng atu te lawng hi dawh na nunnak si cu. Atu te lawng bak hin na nunnak si nizan ah tam nawn te kan chim cang. Kan nolh ti lai lo hi. Ka chim duhnak cu zungzal timi biakhiaktu hi atu na nun hi si le atu na nun hmanh ah thaizing ah ka khiah te lai kip tu ah ka khiah te lai zei na lawh lai zei ka lawh lai kan theih lo caah hin atu zan ah bia kan khiah kha a biapi. Atu i na mit na au khawhmi te, atu i na ṭhut khawhmi te, atu i na thaw na chuah khawhmi te, hi hi caan lio te i Pathian sinah biakhiahnak na neihmi te hi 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 a sunlawi khunnak cu a si. Hallelujah! Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun hi nunnak te hi a tawi tuk nain hi zungzal timi khoika dah na um lai timi biakhiahnak a neitu a tlaitu si. Sullam cu a rang hi zungzal nunnak kan hei ti cu mu. Hika aihre hi zungzal hrum-ainak kan ti le. Na thih hnu ni thum ah ai thok lo cu. Na thih bak in ai thokmi si. Hi vawlei kan nunnak in ai thok. Kan i lim le cangka in ai thok bakmi si. Cucaah cun a biapi tuk ti kha van nolh ṭhan ka duhmi si. A biapi tuk. Hi nunnak te hi a biapi tuk. Cucaah cun hi nunnak te caah hin Pathian nih a mak tukmi laksawng a kan pek si. Hallelujah. Hi a tawi tukmi nunnak hi Pathian nih a dawt tuk caah, a zawnruah tuk caah, hi nunnak te hi zeiti-hmanh in tlau hrimhrim hlah seh ti a duh caah laksawng ngan bik a kan pek. Nizan ti ni ah Christmas nan hmang. Nan video kha nihin ah ka zoh ve le a dihlak cu ka zoh manh lo nain tampi. Christmas nan hman tikah khan a fiang komi cu a ṭapmi nan um lo. Christmas a hmangmi paohpaoh hi kan ṭap lo cu. Zeidah kan tuah? Kan i lawm. Hika hin an khuai an hna i kan fale hna i ti an van timi a mak tuk. Kha khan ṭah bu in hohmanh an tuah lo, mitthli tlak bu le ngaihchiat bu in hohmanh an tuah lo. Lunglawmhnak he an tuah. Pathian nih talent a pekmi hna, Pathian nih pahrang a pekmi hna khuaruahhar in an van langhter i a dih ah khan zeidah nan tuah kha? A dih ah khan zeidah kan tuah? Kan kut kan beng cu. Zei ah dah kan kut kan beng? Kan i lawmhnak, kan lungtlinnak, kan fale nan hlasakmi hi kan lungtling tuk e, Pathian nan kan thangṭhatpimi hi kan lungtling tuk e tinak ah lunglawmhnak kan rak langhter ve cu. Kha kan lawmhmi pa kha kha bantuk thil a cang khomi cawn ni thum ni ah zeitik hmanh ah kan i pumh lomi kha kan a van kan pumhtertu minung kum khat chung ai pum lomi zong kha nan ai pummi nan um lai cu kanmah zong kan si ve cu. Kan biakinn khi kan dan na doho cu hmanh ah cun punghma ah cun hnarcheu khi kan khah lo cu. Nizan cu kan on na doho kan i tlum lo cu kan on bu ah nu le ngakchia khi khat lei sanctuary ah khan tor in an um rih cu. Hi vialte khoika an thlen ran hnga te khuaruahhar ngai khi si. Khuaruahhar ngai. Sinain Mirang ka hawipa pastor pa nih a timi kha ka lung ah a um peng. Christmas Christian pawl hi kan tam ngai te ti. Mirang pawl hrimhrim hi pinlei kan rak i pumhnak ah an an i pumh ahhin cun Hitler Hitler hrawnghrang hi si tlar thum a si le tlar khat hrawnghrang hi an i pum ko cu. Asinain ṭhutdan hlei tampi an nei rih. Zia pastor pa hi vialte hi nan i pum ah hi hmanh nan khah ṭung lo ṭhutdan hi tam tuk a hlei nan neih rih ti. E na thei lo. Christmas ni ah cun aw kan i tlum lo cu te ti. Cucaah cun Christmas i ai pum dingmi hna ruah bak ah hin hi ṭhutdan hi kan cawk ti cu aw a mak kho tuk ti. Aw cu hna hnu cu dawh kan zulh pah lo ve cu Laimi hi si lo mei kum hra kum 15 hrawng te kan um nain a tuan tuk. Annih cu kum 200 hrawng dawh Khrihfa an rak si cang le huamsam tete in hnulei an pilnak si cu kannih cu kum hra kum 15 kan si le a cheu cu kum nga hrawng hrang biakinn panh duh lo hi uar phun ah kan ruah le style phun ah kan ruah le te biakinn panh duh lo phun kan i la ve cu. Salm 124 khi van rel u law piangthar deuh lai ti ka ruat ngai ni zan zong ka chim cang kha. Salm 124 a hme pakhat te khi van rel manu. Bawipa hi kan le a rak ṭang hlah seh law zei huah dah kan huah hnga timi hi nangmah le keimah nih kan chim peng ding si. Bawipa hi kan le a rak ṭang hlah seh law zei huah dah kan huah hnga nangmah le keimah he. Kan Laimi hna khika tupi lak tlang sang lak horkuang lak i a ummi hna Bawipa hi kan lei a ṭan caah pei hi kan kan rat cu cucaah cun biakinn panh lo hna i thim hi a tuan tuk e kan tuan bia ulana. Amen. Biakinn panh lo hmanh nai thim ahcun zungzal panh lo cu automatic nawn a si ti kha a fiang tuk cu. Hi na nunnak te ah hin dawh biakinn panh lo kan i thim lengmang cu. Kha cu nakin a biapi deuhmi biakinn panh lonak a biapi deuhmi cu Pathian nih nithum ni zong ah kan i pumh bal lonak a kan pumhternak a sullam zeidah a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah cam si ca si. Hallelujah. December 25 cu a hong paoh nih kan upatmi, kan theihmi Tuchun zong capo ka chim December 25 hlan hrawng hrawng December hrawng a chuakmi cu voi ah December 25 Bawipa chuah ni nih a kan nenh tuk le kan chuah ni zong nan thei lo kan ti le biakunu zong an hi lengmang. Zeicah December 15 hi kei ka chuah ni si le chuah ni kan thei tuk lo zeicah Christmas kong kan ruah ah khin kanmah chuah ni nai cu kan thei huaha ti lo cu a phung te a si a khan te zong si ko. Hallelujah. Zeicah kan Bawipa Jesuh Khrih chuah ni chuah cam tuak a si. Kan hnulei kum thong hnih lio ah chuak i nihin ni tiang zong a thlarau in a kan tehter i a kan fianter i ṭhawng ngai in a kan dirtertu cu amah a si caah hin a min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Kan kut beng to seh Bawipa sinah. Cucaah cun pei Christmas ah hin kan i nuamh cu Christmas ah hin zei bantuk program kan tuah zongah a ṭapmi kan um bal ṭung lo, a ngaihchiami kan um bal ṭung lo. Zeicah kan Bawipa Jesuh Khrih nih pei a kan hruai i cungah a kan cawi i aw nangmah le keimah ai tlak lomi kha cungah a rak kan cawi i hehchat tiah amah sunparnak ding caah a kan hman cu. Kha nunnak te a tepmi kan teh caan le kan tehmi te kha hehchat tiah Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a nun chin lengmang i a karh chin lengmang ding kha nangmah le keimah kan rian a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha kan nunnak te kha pei Jesuh Khrih a rat channak si cu. Cacun Bible ca caang khat ka van rel ta hmanh lai. Johan a ngan pakhat a hme pakhat. Vulei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. Hallelujah. A hme 14 ah bia cu minung ah cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kolos a ngan pakhat hme 15 Jesuh Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si. Ka nolh ṭhan lai. Jesuh Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si. Biathlam a ngan 22 hme 7. Cun Jesuh nih ngai hmanh ka ra zau lai. A hme 12. Jesuh nih cun ngai hmanh ka ra zau lai. Mikip an rian ṭuan ning cio pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Kei cu Alfa le Omega ka si. Hmasa bik le hmanung bik, hramthawknak le donghnak ka si a ti. A hme pakulnak tuan ah ka ra hrimhrim lai. Hallelujah. Bawipa hi a voi khatnak a ra. Hmanhsehlaw a voi hnihnak a ra ṭhan te lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A voi khatnak ahcun nangmah le keimah tlanh ding ah a ra. Nangmah le keimah tlanhnak ding caah a niam bikmi cawraw einak kuang in ai thawk i vulei cungah kum 30 a nunnak khan larnak zong a nei lo, huham zong a nei lo, iang zong a nei lo, duh a nungmi zong a si lo. Duh nunnak vialte ṭhatnak vulei cung i sunparnak vialte pakhat hmanh la duh loin kum 30 chung um i khamhnak lam a kan sialpiak. Hallelujah. Nikhat khat a rat tikah cun sunparnak nganpi he a vanmi a thong a sang he an ra te lai. Khamhnak ca a si lai maw? Si lo, biaceih ding tu a si cang lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. A rat ṭhan tik ahcun biaceih tu ah si te cang lai. Siangpahrang dirhmun an ra cang lai. Biaceih bawi ngan bik dirhmun an ra cang lai. Bethlehem cawraw kuang bantuk in a ra ti lai lo. Toidornak kuang bantuk a ra ti lai lo. Rum le ra le hu le ham he a ra cang lai. Lamkaltu pakhat ah ṭialmi cu zeidah a si? Galilee mi hna, zeicah van lei cu nan zoh lengmang? Atu i a kai nan hmuhmi Jesuh hi pei a rat tikah nan hmuh ṭhan te lai, atu bantuk te hin a ra ṭhan te lai e ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Nihin hi Bawipa rat ni siseh law, atu zan hi Bawipa rat ni siseh law, ready na si hnga maw ti hi nai hal a hau. Amen. Nangmah le nangmah nai hal dingmi, kai hal dingmi cu atu ah hin Bawipa ra seh law ready ka si hnga maw? Ka tong ngam tak hnga maw? Bawipa, ready ka si ho. Ah, atu na ra le kai lawm tuk kan hi ti ngam asilo a thu in dah kan i thuh hnga? Ai thukmi dah kan si hnga ti hi kan i hal hrimhrim a hau. Zeicah a ni le a thla cu hohmanh nan thei lo a ti. Tu zan zong a si kho ti. Zan kim zong si kho ti. Na mang a ṭhat saling zong kha a si kho ti. Zing le arkhuang zong si kho ti. A ra hrimhrim lai ti. Cu Jesuh Khrih cu Pathian a rak si. Cu Jesuh Khrih cu zeizong te ser hlan in a rak ummi a si. Bia timi Karik nih holhthiam min an kan chim tikah logos ti an timi a hrammi a rak ummi pa kha a si. Pathian he an rak ummi cucu cu logos cu Pathian bak a si ti. Cu logos Pathian cu van ah khin um loin van sunparnak kaltak in vawlei ah minung ah a cang e ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih si. Hallelujah. Bawipa sunparnak co ko seh. Jesuh Khrih khuaruahhar a sinak a tam tuk. Sinain tu tuzan ah hin pathum pali lawng ka chim lai. Pakhatnak, Jesuh Khrih a thisen hi khuaruahhar a si. Rengkun ah family auh kan timh tikah kan rak bawmh lio hna ah hin DNA test a rak tuahmi tampi an um. DNA test hi ka rak thei hua ve lo nain ka van zulh deuhdeuh hna tikah ka hong fiang ve. Sullam cu tahchunhnak ah hikan an pa um le an pa kha hikan an test le a thi kha. Kha DNA test te kha Rengkun ah an kuat i Rengkun i a fale he khan an rak check hna. Hin cuan thlai hna le ai khat maw khat lo an zoh le 99.9 ai khah ahcun 99.9 ai khah ahcun aw a fanu a si a fapa a si ti kha fiang tein an chimh. Laimi cheukhat cu American cozah pi zong hi hlen cu kan kan timh ve lengmang hoi le ti. Ai chuahsualmi zong kan um pah lengmang khah. Hmanhsehlaw ka chim duhnak cu DNA testnak nih hin zakhat ah 99 le point pakua a tlinter tikah hin a hi anih cu a hmaan a dik tiah an ti khawhnak kha a si. A sullam cu dah si cu pa le i an thi kha fale thi ah a um. Pa le i an thi cu fale chungah a um ti kha a langhnak a rak si. Jesuh Khrih thisen hi cu ni caan ah kan chimmi cu Pathian fa a si caah hin Jesuh Khrih thisen hi Pathian thisen a rak si. Hallelujah. Jesuh Khrih thisen hi Pathian thisen a si. Hi thisen hi caw thi bantuk, meheh thi bantuk, laileng thi bantuk a si lo. Saram thi pawl cu an van thlet i tlawmpal ah a car colh i a lo colh. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa Jesuh Khrih thisen cu zungzal in zungzal tiang a hmunmi a si. Hallelujah! Zungzal in zungzal tiang a hmun khomi Pathian thisen a si. Cacun Jesuh thisen na nunnak ka nunnak ah biatak te rian a ṭuanmi hi a biapi taktakmi a si. Cucu Christmas i kan lawmhmi pa Jesuh Khrih nih an a van phurhmi, an phurhmi laksawng ngan bik pakhat a si. Hallelujah. Security kan lakpiak dih. Security a kan lakpiak dih Jesuh thisen nih hin. Jesuh thisen nih hin ngaihthiamnak a kan chuahpiak dih. Hallelujah. A Bible caang cu kan rel ti lo tampi um nain. Jesuh Khrih thisen in hin ngaihthiamnak kan hmu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bible cahlun zongah thisen hi ngaihthiamnak sertu si ti. Kan Laimi zong nih khika Pathian kan theih hlan hrimhrim in thisen hi i ngaihthiamnak ah kan rak tuah si ko. Kha bantuk tein khan Pathian nih hin cu hmanthlak cu lak in silole Pathian i a hmanthlak kha kan nih kan i lak i kanmah le kan fian ning kan rak tuahmi kha Jesuh Khrih in a tak in a kan tuahpiak. Hallelujah. Jesuh Khrih thisen kha a luanter i cu thisen nih cun ngaihthiamnak a kan chuahpiak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh thisen hi kan sualnak a kan thenhtu, security a kan lakpiaktu, Satan a kan teipiaktu si. Biathlam a ngan 12 ah Jesuh Khrih thisen Kan unau hna nih amah Satan cu tuufa thisen thawngin tuufa thisen thawngin le an chimmi biatak thawngin an tei cang. Hallelujah. Satan kan teinak hi Jesuh thisen in a si. Satan nih an tongh khawh lonak security an lakpiaknak cu Jesuh Khrih thisen a si. Jesuh Khrih thisen in cunglei na pa sinah Jesuh Khrih thisen in na dir i cunglei na pa sin i na luh khawhnak cu hi kan Bawipa Jesuh thisen hi rak si. Amah thisen thawngin Pathian sin zongah kan phan kho i amah thisen thawngin security zong kan lak khawh i amah thisen thawngin ngaihthiam zong kan co i amah thisen thawngin Satan zong kan teinak a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hallelujah. Nihin ah zumtu nangmah le keimah nih tuzan zongah hika hmun i Jesuh thisen i kan kulhmi kha a muru rak si. Jesuh thisen in na nunnak nai kulhmi kha a muru rak si. Jesuh thisen in nan innchungkhar na kulhmi kha a muru rak si lai. Hallelujah. Zing fate in Jesuh thisen in na fale na tuam pengmi hna kha a muru si peng lai. Jesuh thisen in ka fanu kan tuam, Jesuh thisen in ka fapa kan tuam, Jesuh thisen in kan nu kan tuam, Jesuh thisen in kan pa kan tuam tiah kan ti lengmang, kan au lengmang, kan hman lengmang mi kha a biapi tukmi si lai. Na taksa mit ah na hmu kho lo nain thlarau ram ah rian a ṭuan cuahmah. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh thisen hi nihin tiang rian a ṭuan. Nihin tiang rian a ṭuan. Cucu zumtu hna, zumtu tak hna, zumtu a biatakmi hna, thlarau lei ah kar a hlang cuahmahmi hna nih kan hriamnam ṭha bik pakhat cu Jesuh thisen a si ti kha kan philh lai lo. Bawipa nih kan fianter ko seh. Jesuh thisen hi kan zeizong te ṭuanvo kan latu si. Pahnihnak ah Jesuh a thisen lawng si. Jesuh min hrimhrim hi khuaruahhar min a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh min, a min hrimhrim hi khuaruahhar a si. Isaiah chungah cun zeiti kan caah fapa ngakchia a chuak fapa pakhat pek kan si. Amah cu ti khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi pa daihnak bawi a si ti. A sining vialte khi Jesuh Khrih a sining vialte khi a phurtu a min phurtu lawngte an si. Jerusalem ṭumbut tual ah temple ṭumbut ah Peter le Johan nih a chuahka tein a beimi pa an damternak kha Jesuh min lawnglawng in a si. Hallelujah. Nazareth khuami Jesuh min in ti. Kannih cu sui le ngun kan nei lo, chaw le va zong kan nei lo. Ti awkhlawh in a umnak ah hin vulei thilri in zeihmanh bawmh awk kan in nei lo. Sihmanhsehlaw kan ngeihmi pakhat kan in pek lai cucu Nazareth khuami Jesuh min in tho law kal kan in ti in ti. Hallelujah. A tho i a kal taktak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh min hi nihin tiang hi rian a ṭuan. Jesuh min hi huham a nei. Peter ngatlaipa atu le tu a lungai letmi, atu le tu a lungai thlengmi. Jesuh min a fian ning Jesuh thisen nih a tuam hnu ahcun a ralṭhat khawh ning kha. Sanhedrin, Judah mi Sanhedrin pawl, Judah mi tlangbawi pawl, Judah mi hruaitu pawl, Judah mi Sanhedrin timi minung 71 hmai ah dakaw ralṭha taktak in bia a chim cang cu. Annih an hmuh ning ahcun hi ngatlai pa Galilee peng, Galilee peng cu an hei nehsawh ngaimi hna kha va si kaw, Galilee peng chinchap, ngatlai chinchap, zeihmanh cawnnak, fimnak, thiamnak, hngalhnak zong a nei lomi pa ralṭha taktak in a dir i a van chim te cak tikah an khuaruah pe har kha. Zeidah a chim? A chimmi vialte lakah a muru kha zeidah a si? Nazareth khuami Jesuh min hihi a dir khawhnak hi a cah khawhnak a chuahka tein hi hehchat tiah a kal kho lomi pa a kal khawhnak cu Nazareth khuami Jesuh min in a si ti. Hi min hi vulei cungah a sang bikmi min. Hi min lawnglawng in hin khamhnak a si lai ti kha fiang tein a rak chimmi si. Hallelujah. Philippi ngan pahnih kan zoh tikah zeiti kha Jesuh Khrih ai toidornak le Jesuh Khrih nih khamhnak kongah rian a ṭuannak le vailamtah thihnak tiang ai thimmi a zoh tikah ahodah a lungtling tuk kha? A pa Pathian a lungtling tuk. Hallelujah. Cunglei i ummi pa Pathian a lungtling tuk hi ti. Jesuh min kha cungah a cawi i cungnung bik min a sang bikmi min ah a chiah i ti. Cu a chiahnak cu zei nih dah an khuk an i bil lai an biak lai ti kha holh vialte miphun vialte vulei cung siseh vulei tang siseh aw van i ummi vialte nih an khuk an i bil lai i lei vialte nih Jesuh Khrih cu Bawipa a si an ti lai ti. Hallelujah. Min vialte lakah min cungnung bik Jesuh Khrih min a si. Tuanbia lawng ah maw kan theih lai u le nau hna si lo. Nangmah le keimah caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh min in thluachuah kan pek timi hi kan ning a zah ding hrimhrim si lai lo. Bawipa nih thluachuah an pe seh kan timi hi kan ning zah ding hrimhrim si lai lo. Amen. Tuzan rami vialte kan orhlei kan kehlei van pe hna u. Bawipa nih thluachuah an pe seh van ti tuah u. A si. Bawipa nih thluachuah in pe hrimhrim seh tiah kan timi hi a biapi tukmi si. A pastor hmanh na si ṭung lo cucu na pek. A cutin khatin nubu hruaitu hmanh na si ṭung lo zei hmanh cucu na pek ve ti phun kha a si lai lo. Zumtu na si hnu hnu cu na Bawipa min na hman kha a muru ai tlakmi te si. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih min kan hmanmi a sullam nei tuk. Kan pastor min kan hmanmi cu ai palh men lai. Nubu min kan hmanmi cu ai palh men lai. Upa min kan hmanmi cu ai palh men lai. Asinain Jesuh Khrih kan Bawipa min kan hmanmi cu ai palh lo hrimhrim ko. Hallelujah. Cacun zing fate in Jesuh thisen in ai ṭempi na zeidah si lai? Jesuh min in thluachuah nan i pe lai. Nan nu rian a ṭuan lai ah Jesuh min in thluachuah kan pek na ti hrimhrim lai. Nan pa rian ṭuan lai ah Jesuh min in thluachuah kan pek na ti lai. Khakha pei kan philh le phun le zai lawng kan renh cu si lo maw? Aw ingpuan chim chap ahcun i sik i ṭhiatnak lawng pe chuak tawn cu. Jesuh min in thluachuah i pek tikah hin thil dang tam tu hi a phit a phih dih cu te. Hallelujah. Thil dang tam tuk hi a phih dih cu te. Jesuh min in thluachuah kan pe ka fale. Fale dirhmun ah kan rak dir cio. Atu ah kan fale zong fale dirhmun an dir. Fale dirhmun i na dir lio ah khan na nu le na pa lung na ton lai lo ning khi. Keimah bantuk nan si ahcun fa ka neih hnu lawng hin ka lung a pem. Keimah nih fa ka van neih hnu lawng hin e ka nu le ka pa lung ka hei ton ve lai lo ning hi aw timi hi ka ruat le. Nu le pa a thi ciami hna cu a nawlpat awk hmanh an um ti lo. Chir thlorh in kan i chir cu. Atu zong ah khin kan fal pawl nih nu le pa lung an tong hrimhrim lo cu an nan si cio ko lai cu. Asinain nu le pa dirhmun i an rak dir tikah hin ngaihthiam thlorh bakin pei an rak kan ngaihthiam cu. Thluachuah tu pei an kan halpiak ko cu. Phundang ka ruat hlah law ka pa nih a ka chimhmi pakhat cu ka fale hi zeihmanh kaan chim kho hna lo ti. Kei catang zong a neimi ka si lo le zeihmanh kaan chim kho hna lo nain zingchiar te hi nan min chim cun thla ka cam a ti. Jesuh min in thluachuah kan pek bak hna hi aw a ti. Jesuh thisen in kan tuam bak hna hi aw a ti. Hallelujah. Talal ngol i kan rak um lio ahcun cu hmanh cu kan thei lo cu. Cu hmanh cu a ruah awk kan thei lo cu. Pathian sinah kar ka van hlan deuhdeuh tikah hin a sullam a thuh ning kha ka theih chin lengmang. Hallelujah. Nangmah le keimah zong cucu kan si u le nau hna. Kan fale kan dirhmun le kan nupi dirhmun le kan vale dirhmun khi zeiti a va si zongah nang cu nang cu kei cu van ti tuah. Bawipa min in thluachuah petu ka si zungzal lai. Van chim rih tuah u. Kei cu Bawipa min in thluachuah petu ka si zungzal lai. Hallelujah. Kan kut beng to sih Bawipa sinah. Oh. Nang le kei cu zei bantuk thil um zongah Jesuh min in thluachuah a petu kan si zungzal lai. Tuanbia si ti lo. Hika Pathian bia kan chimmi lawngah khan tuanbia bantuk kan theihmi si ti lo, hika lawng kan theihmi si ti lo. Nangmah nih na van hman tikah cun, nangmah le keimah nih kan hman tikah cun Jesuh min a ṭhawn ning kha a tak in a lang chin lengmang lai. Jesuh thisen a ṭhawn ning kha a tak in a lang chin lengmang lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathumnak ah Jesuh Khrih thisen, Jesuh Khrih min, Jesuh Khrih a thawh ṭhannak. Paul nih cun zei a ti? Thawhṭhannak um hlah sehlaw thawngṭha chim awk kan nei lo ti. Martha sinah a chimmi cu Bawipa nih zeiti kha kei cu thawhṭhannak le nunnak ka si ti. Tahchunhnak ah kei cu ka tho ṭhan ti lai lo. Oh, ka chimmi vial hi a za ko lai hi pi ni cu ka tho ṭhan ti lai lo hei ti seh law phundang pi kan tuanbia hi zeihmanh zum awk zong um lai lo zul awk zong um lai lo co awk zong um lai lo. Sihmanhsehlaw a theih hlan hrimhrim ah kei cu thawhṭhannak le nunnak ka si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeidah si thihnak a teitu pa thihnak khoika dah na mi tei khawhnak na mi ṭhawnnak na mi henhnak vialte fahnak na kan pekmi vialte khoika dah um tiah a tik khotu cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng si. Zeitindah a tuah? An hrem an hrem an hrem an hrem i an thah i a thawh ṭhannak in a langhter. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa cu a tho ṭhan taktak dakaw. Man ka zul to Jesuh Khrih cu a tho ṭhan taktak dakaw. Na orhlei na kehlei van chim rih hna. Crusade si caah hin nan philh sual lai ti ka phang. Na chimmi paoh tal hi cu a tang hrimhrim lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hi hi Jesuh Khrih a thawh ṭhanmi hi khuaruahhar si. A thawh ṭhannak nih dawhawh kan ral ngan bik a simi, kan rak ṭih tukmi thihnak kha zei huaha lo a chiah dih cu. Bawi Jesuh nih thihnak zei a rel lo ning khi nan thei lo, nan thei cio dak maw? Nan rel bal ko lo maw? Zei ti kha hngilh a ti diam ko cu. Oh, Jairus fanu a thi le pei hehchat ti an rak ṭah lengmang le an va kal le zia an ṭhawl hna kha aw ruak hummi ṭhawl timi hi pastor nih ṭhawl reng hna usila an kan thah deng lai ning hi ka ruat. Bawipa nih a ṭhawl bak ko na cu Jairus khut inn i a khat lak i ruak hummi pawl kha an rak ṭap cu he an rak ṭap cu kannih minung lei kam in cu a si ve hrimhrim cu ṭah ve hrimhrim ding si cu kan hnulei kum thong nih zong a ruak an i hum ahcun an ṭap bak ko kha. Sinain Bawipa nih zeiti a ṭhawl hna chuak diu zeiti ri a ṭhawlmi hna cu phundang si cu minung hi a thih ṭung lo ai hngilh ko cu te a ti. A ruang tampi le chimawk tampi um ko lai nain pakhat te van lak ka duhmi cu Bawipa nih thihnak zei a rel lo ning hi dawh ka uar tuk cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih dawh thihnak hi zei a rel lo cu. Cucu a mak tukmi si. Zeicah? Anih cu thihnak bawi si lo i thawhṭhannak bawi a si. Thihnak teitu, minthang khamtu Jesuh Khrih si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih thawhṭhannak a ummi hi khuaruahhar si. Thawhṭhannak nih hin dawh kan tuanbia vialte hi ready na chiah dih cang cu. Kha thawhṭhannak a hei zoh i thawhṭhannak a hei hmuh chung caah khan dawh hehchat tiah cil an chak zong ah khan ai in cu. Fung in tuk zong ah khan ai in cu. A mit an hu i hehchat tiah an tuk i hodah an tu Messiah na si ahcun kan chim tuah ngat tiah an ti i hehchat tiah an nek i nihsawh thlang i an tuah lio zong ah khan dai tein ai um cu. Nang le kei cu kan si hnga lo cu vei khat kan ngaihthiam hnga vei hnihnak hi cu kan hacang kan i rial pah hnga vei thumnak tu hi cu kan kut tum in a zuangmi kan tampi men hnga. Ziah cu ti na zuan ah ka celh bak lo. A ka ti tam tuk cang a celh celh awk si lo mi cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih a tuar ning le ai in ning kha tuak mah. Ka thin a phan ngaimi cu vailam an tah i an van nek i An nih chuak na lo, an ni nih ter i an cil an chak i an lu an lei i Pathian fapa a si ahcun atu ah hin rak ṭum sehla teh kan zumh hnga ti i an bianek an bianek an bianek i an ti lio ah khan a ṭum taktak sual lai ti hi ka rak phang ngai cu. Rak ṭum taktak seh lo le nau na a poi tuk lai cu te. A khate hmanh kha rak ṭum seh law thinphang tuk lai. Thinphang tuk pei si cu kan lo lai cu te kan tuanbia pe rawk dih lai cu. Hi khamnak tuanbia pe rawk dih lai cu hi. Sihmanhsehlaw kha vialte ai in Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ai in ning hi khuaruahhar dah si cu. Scholar pawl nih an kan chimh ning ah ai dawhnak ah puante an eih le sin ti. Kha lio i vailamtahnak archaeologist an kawlmi scholar pawl nih an kawlmi zoh tikah hin taklawng bak in vailam an tah hna ti dawh si cu. Vawleicung theih in mi vialte hmuh in taklawng in vailam an tah cu te Pathian fapa. Aho ruang ko am cuti an tah hnga? Zeidah ai timi cucu an tah hnga? Zeidah ai timi cu ti rumro in cun ningzah mualphonak cu a in hnga? Bawmchantu pakhat tal a um hnga lo maw? Michael te pawl vanmi hna cu te van ralkap a thong thong pawl cu te a chuah lio i khuai a ra sami a thong a sang pawl kha te khuai thlan um ding hnga? Kha vialte kha chantu ah an i la an ra kho hnga lo maw le nau hna? Ra kho tuk hme te. A pa thinlung a fak tuk lai i van ralkap a thong a sang a van thlah sual hna lai ti a phan tuk caah pei ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an thei lo hi ti cu ka pa ngaithiam hna a mak tuk e ulanau Zeicah? Tling cikcek tein nangmah le keimah zong hi nunnak nei ve hna seh ti a kan duh caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha vialte a tuarmi vialte kha aho ca hmanh a si lo, nangmah le keimah caah hin a rak si. Kha vialte ningzah a tuarmi vialte kha nangmah le keimah ningzahnak ding a kan khamhnak si. Kha vialte dantatnak nih sawhnak thlanglamnak a inmi vialte kha aho ca hmanh a si lo nangmah le keimah kan in ding hnga a kan in piakmi si. Isaiah 53 ah pe fiang tuk in a chim ko kha. Kan zawtnak ding vialte pe a kan zawt kanh dih cang kha. A kan fah ding vialte pe a kan fah kan dih cang kha. An tuknak vual hrimhrim kha pei kan damnak a kan serpiak cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih a tuarnak le a sining vialte kha nangmah le keimah caah a rak si. Cucaah cun tu zan ah hin Jesuh Khrih ka ca na tuarmi cungah kai lawm tuk na ti kha na rian ngan bik a si. Dantatnak ka in ding na in caah hin kai lawm tuk tiah kan chim ning kha kan rian si. Ka tuar nga ding ka zawt ka fahnak hnga ding vialte na ka zawt piak na ka na ka in piak dih mi vialte hi kai lawm tuk tiah kan ti ding kha kan rian a si. Isaiah 53 paruk khi hrilhfiah nih an ṭial ning ahcun a khongh ṭhial piak si ti. Nizan ahcun keimah a khongh ah thongkhat a um i sual thongkhat a um i Jesuh a khongh ah khan zero si. Calvary vailam i a van thih le cangka in keimah sual thongkhat kha Jesuh a khongh ah ai ṭhial i a thaizing ka van zoh tikah cun ka khongh kha ka zoh le zero ah ai tuah. Na khongh kha na zoh le na sual vialte kha zero si cang. Na linak, na hrokhrolnak, na uahnak, na zeizong vialte, na kuruk, na karek vialte, kan kuruk, kan karek vialte kha zero ah a kan tuahpiak cang. Hallelujah. Khuaruahhar Jesuh Khrih pei si cu. Meng 200 chung khual a tlawng lo nain vawlei cung ah a kong an ṭial bikmi cu Jesuh Khrih a si. A huatu zong nih an chim bikmi cu Jesuh kong a si. Communist pawl zong nih an huat, an, an huat tuk caah an chim pengmi cu Jesuh a si. Biaknak dang zong nih an huat tuk caah hin Jesuh hi an chim peng. An inn an lo, an chawn va, an hmun an hma kan zoh tikah Jesuh mui le ṭham lawng te cuangmi an si. Vulei cung hi Jesuh mui le ṭham dawk a cuan dih cu. Hallelujah. A December ko hmanh hi duh a nun khunnak cu Jesuh ruang ah pei si ko hi. A cu lo ahcun na pawngkam khi zoh law, vulei mit sawh an zoh law, sano tawng hrang kan Indianapolis nan cun zei si oh, thingkung a carmi hrawnghrang hnah zong a nei ti lomi vulei zong a car mi cu chapchap ah khuasik khua sik tuk Indiana khuasik hna hi cu aho ko dak a lo le si lo mei a duh le a lin a duh le a sur a duh le a kik nizan ah kik tuk rua kan ti le tucun lum kan va nei le a lin tuk hoi. Zumtu cheukhat nunzia phun a lo cu Indiana Indiana kan khua caan hi ti lo mei e ne ai ti pawl e bawipa e e e ti a thaizing ai ka huam ti lo ti pawl. December hna hi vulei mit ahcun duh nung lo tuk e u le nau hna. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawng dah December hi duh nun tuk cu. Hallelujah. Oh. Christmas hla vialte khi December ahcun a sak nuam cu. January hong phan lai le thlasung pa na bawi ṭhutdan ti pawl khi cu kan sa huam nai sai ti lo. A zei ko a dek zinga khi khi hla chung a um ve ko nan nan sa lai ti ka zum lo kan nih zong sak kan i tim hua lo. Nan sa lai lo. Cucaah a tui kho ti lo eh khi khi. Christmas hrawnghrang lawng te a tui le a mak kho tuk khi khi. Sahrang bik ceu nih voikhat zathum 435 khi crusade lio a kan sakpi le kan tui kho lo tuk le a zei ruang me singa ka ti le khi hla khi kan nih nih vei lawng kan rak sak cu topinak lawng kan rak sak cu topinak lawng kan rak sak peng tikah khin crusade ah a van i thawh le kan tui kho bak ti lo. Live nai na rak kan zoh ahcun sa bik rak i theih ko. Nangmah chimmi te ka chimmi si ko he. Asinain Jesuh Khrih ai tel ah hin cun ai dawh lomi zong hi kan i dawh cu. Hallelujah. Jesuh Khrih ai tel ah hin cun zeihmanh san a tlai lo timi zong hi santlai dih an cang cu. Jesuh Khrih ai tel ahcun aw na nunnak ka nunnak ah hin khuaruahhar in daw haw amah nih ṭuanvo a lak cu. Jesuh Khrih an tuahpiakmi thil hi vulei cungah cawk khawhmi phun a si lo. Vulei cung i chaw le va nih a cawk khawhmi phun, vulei cung i sunpar le ngannak nih a cawk khawhmi phun a si lo. Sihmanhsehlaw amah Thiang Thlarau bawmhnak thawng kan cawk khawh pengmi si. Hallelujah. Cucaah cun zei bantuk thil na ton zongah, zei bantuk minung kan si zongah kan lung a dongh lo awk cu, kan ruahchannak a dongh lo awk cu Jesuh Khrih kan neih caah hin a si. Jesuh Khrih hi nangmah le keimah caah hin a um i Jesuh Khrih hi nangmah le keimah caah hin atu ah hin Jesuh Khrih khamtu le Bawipa na co lo zong atu zan zong ah hin co khawh a simi te hi khuaruahhar tuk a rak si. Hi Jesuh Khrih kan neih caah hin dawh kan nunnak hi sullam a neih cu. Jesuh Khrih kan neih caah hin dawh tuzan zong hi kei ka rat cu. Jesuh Khrih kan ngeih caan dawh tuzan zong hi rianṭuan awk tampi na nei ko lai e. Friday night si le a phunphun program zong na nei ko lai. Kum thar lai si Christmas khawh hrawng hrang uai hnang lio kum thar lai hrawng i ngaih lio program tampi na nei kho men. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih na ngeih caan daw hi ka na rat cu. Hallelujah. Jesuh Khrih na ngeih le ngeih lo thawngṭha na ngeih tikah khin ai thei. Thawngṭha na ngeih tik i na nunnak i a rak teh ve ahcun Jesuh Khrih a cawlcang tinak si. Hallelujah. A minung in a zoh peng a si ahcun Jesuh Khrih a cawl huaha lai lo. A biachim thiam le thiam lo na na zoh ahcun lo bak si lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a ngeimi hna caah cun khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan. Zeicah? Vawleicung thei in pei ningzah mualphonak a ing i inn tlak a si ko a ti i inn phu a si ko a ti i. Zeitluk hmanh in thangchia mualpho nih um ning law, zeitluk hmanh in hi mi hna nih hin vanmi van au hna ning law, van ti hna sehlaw a thi ko dingmi hna nih khuaruahhar in hehchat tiah an ka nek i hehchat tiah nihsawh thlanglamnak an tuah zong hi a phu ko. Zeicahtiah cun hi nunnak caah hin a si ti. Hallelujah. Nangmah le keimah nunnak caah hin dawh a si cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah nunnak caah hin a phu ko u ti. Nangmah le keimah nunnak ding caah hin Bethlehem cawrawinak kuang i chuah zong kha a phu ko u ti. Kan va theih lo ca zong ah si men lai nain kan theih chungah hin cawrawinak kuang a chuakmi hohmanh an um lo. Kanmah Laimi zong hi lo lak i a chuakmi tu cu kan um, ka theihmi an um. Sinain cawrawinak kuang thengtheng a chuakmi hohmanh kan um lo. Kannih cu American chuahmi hna hi cu American kan fale hna cu kan naunu pakhat nih American nau neih hi cu a ol a nuam tuk le nau neih lengmang ding si ko a ti. Kha si cu. Oh, khuaruahhar in dawh mak tuk in ka hehchat tiah cungah a kan cawi cu. Zeicah? Cawrawinak kuang chuah zong kha a phu ko ti. Nangmah nai nuamhnak ding lo na tlamtlinnak ding a si ahcun a phu ko ti. Hallelujah. Calvary vailam i thihnak le kum 30 chung sifak rethei umnak vialte hi a phu ko ti. A phu ko te hlah sehla ai let hnga. Sihmanhsehlaw a phu ko ti can ai let lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A phu ko zei ruang dah a phut ko? Nangmah nun le keimah nun hi tlanh tlak a si. Zuan hnawh tlak a si ti hi ai fian tuk caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah nih cun thlalang kan i bih ah khan kan lungrawk tawn men lai cu. Nizan thlalang bih kong kan chimh cang hna le a fiangmi cu tuchun hi cu nan i lunghmuih tuk cang lai tiah ka zumh ngai te. A si maw? Thlalang ai bihmi nan kut thlir ning ko tuchun ah. Sang pa nai bih lo ma nang? Bih ko. Zeidah nan hmuh? Zeidah nan hmuh? Nanmah. Nan taksa ram lawng ma nan hmuh rih? Zeidah nan hmuh chih? Nan thlarau ram tiang nan hmuh. Amen. Nanmah le nanmah nan min chim khi nan ning a zak dek maw? Kei nih kai zoh le Thawngling tiah ka ti. Thlasung pa he na min chim ko ning law Ngun Kham a ti si lo mei? Thlalang hmai ah revival kan tlunmi kha a biapi tuk lai. Kan nolh ṭhan lai. Amen. Kan thlalang hmai khi nangmah lawng nai bih caan si. Nangmah lawng na um caan si. Nizan ka chimmi ka nolh duhmi cu nangmah lawng um lio khan na puṭhing nih len an duh cem caan si. Na puṭhing timi Satan nih len an duh cem caan cu nangmah te lawng na um lio caan kha si. Na khuaruahnak khan tel a duh, na phaisa relnak khan tel a duh, na tuaktannak khan tel a duh, na vision ah khan tel a duh, na caan ah khan tel a duh. Tel a duh i zeidah a tuah? Na caan kha a huaha lo ah hman ding kha ai zuam. Na phaisa kha a kenkip ah vaivuanh ding kha ai zuam. An duh tuk cu, a kan duh tuk cu kan puṭhing nih hin. Kanmah te lawng kan um lio khan. Cucu kan teinak pakhat cu thlalang ai bih pengmi kan si caah hihi a ṭha ngai cu si lo mei? Thlalang bih huam lo pawl khi si si la phun dang. Thlalang cu kan i bih pah cio tikah hin a ṭha tuk. Na kal lai i Bawipa sinah revival na tlunnak an hun lai. Amen. Jesuh thisen man nu, Jesuh thisen man ka si hi aw. Jesuh thisen man ka si hi. Jesuh min in thluachuah kan pek na ti lai cu te nangmah le nangmah kha. Hallelujah. Na min bak na chim lai. Nizan ah hramthoknak hla kan sak si lo maw 164 zei si kha. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Atu te hin na min kha na chim lai. Hallelujah. Jesuh thisen man thawng leng na ti lai cu te. Jesuh thisen man ani na ti lai cu te. Jesuh thisen man ani nu, ani pa. Oh Bawipa, na thisen man ka si caah hin kai lawm tuk e. Na ti pengmi kha cunglei zongah na min auh si te lai. Hallelujah. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai tiah ralṭha tein hi ka i kan sak ngamnak cu kan nunnak a peh lang cu. Nangmah lawng te na um i revival a tlun tikah khan na ṭhawng chin lengmang lai. Na innchungkhar in, na Khrihfabu in, na community ah na hmual khi a kal chin lengmang lai. Amen. Cu nunnak te cu Bawipa nih hin a kan fianter duhmi si. Cu Jesuh Khrih khuaruahhar Jesuh Khrih hi na co tikah hin kan nunnak hi dawh khuaruahhar in a thlen cu. Pakhatnak a thlenmi cu kan dirhmun a thlen. Tahchunhnak ah hi hi Calvary tlang siseh law, Jesuh Khrih vailamtah siseh law, Calvary tlang na phat tiang kha cu misual na si. Hmanhsehlaw Calvary tlang Jesuh Khrih na van co tikah cun zei ah dah an chiah? Pathian fa kan chiah. Hallelujah! Pathian fa kan si. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa a comi paohpaoh cu kan dirhmun a kan thlen. Pathian fa a kan thlen. Hallelujah! Van ka zul ta zaangfahnak tein Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i a comi paohpaoh cu Pathian fa cannak nawl a kan pek. Hallelujah! Johan a ngan pakhat a hme 12 chung a fiang tein a kan chimh. Cucaah cun misual mi kha dakaw Pathian fa a kan canter cu. Pathian fa na si kha. Pathian fa kan si kha aw le nau na. Pathian fa kan si kha aw le nau na. Nan pawngkam kha van chim hna u, Pathian fa dawh na si hi aw, an liang bak van beng tuah hna u. Oh. Nan Khrihfabu ka uar ning cu ka bia nan ngai tuk. Ca cun a ping a pang kan in hruai lo nak a biapi taktak tu hi a ping i kan in hruai hna zong nan thei lai lo nan zuang sual lai ti ka pang. Pathian fa kan si. Hallelujah. Hi mi sual hi to ko Pathian fa a kan thlen cu. Van ka zul ta rih u. Misual cu sual nih a uk i a bawi cu Satan a si. Pathian fa cu sual nih a uk ti lo i a bawi cu Jesuh Khrih a si. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nun zong a kan thlen. Pathian fa ti lawng a si lo. Nun a kan thlen. Hi vulei nun hi a dong colh dingmi nun in khan zei nun dah a kan pek? Zungzal nunnak a kan pek. Hallelujah. John ngan pathum me hlei ruk kan ngakchiat lio tein kan baihat dih cang. A fapa zummi paoh cu an thi lai lo. An thi lai lo a timi hrim a mak tuk cu. An thi lai lo zei ti zungzal nunnak an ngei lai. A sullam cu zungzal nunnak cu thi a thiam lo tinak si. A thi kho ti lo. Cu nunnak cu a kan pek chih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Korin kuat nih a ngan panga me hlei sari zei ti Khrih chung i ummi paoh cu mithar an si ti. Mithar an si ti. Khrih chung i a nungmi paoh cu mithar an si ti. Sual ngaihthiamnak zong kan pek cu. Sual cite cu a hrawk lo. Sihmanhsehlaw sual ṭhawnnak kha a khiah. Kan sualnak kha a kan ngaihthiam, kan sual ṭhawnnak, sual ṭhawnnak kha a kan khiahpiak. Cucu nifate in practice tuah hna seh ti kha a kan duh. A kan pekmi tampi um, a muru pakhat kan chimh hna lai. Galati ngan pali hme paruk ahcun Pathian fa nan hong si ah khan a ti. Galati ngan pali hme paruk. Ta Pathian fa nan hong si ah khan Pathian nih a fapa thlarau cu nan lung chungah a hon chiah i cu thlarau nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan auhter khawh e ti. Hallelujah. Pathian thlarau Thiang Thlarau hrimhrim pekmi nangmah le keimah kan si. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa kan van co Pathian fa kan can rualrual khan a kan pek chihmi cu Thiang Thlarau si. Cu nunnak te cu Cacun Thiang Thlarau nih zeitindah cu Pathian fa cu a hruai lai timi kha Bawipa hna tlak ahcun thaizan ah kan peh lai. Amen. Tuzan ah zeidah a tlangkawm ah van chim ka duh ti ahcun hi Jesuh Khrih hi nangmah le keimah nih atu ah kan i put i asinain atu i a nunning le a sining hi kan tlinh nai sai lo kan tlinh nai sai lo Zei ruangah dah kan tlinh lo ti ahcun a ruang tampi um. Cu lakah nihin ah nangmah le keimah kan tonmi kha tlawmpal tete zohṭi dingah kan sawm duhmi hna si. Pa Biak, van kan van kan piah piak cang ko. Pakhatnak i kan i ralrin ngaingai mi Pathian fa hi Pathian fanu, Pathian fapa na cawl khawh tawn lonak cu khi ruangah khin si khi. Selfie generation an ti. Mah le mah ai uang ngaingai mi, mah le mah ai uar ngaingai mi, mah ca lawng a ruatmi kan tam tuk rih caah a rak si ti kha a fiang tuk. Pakhat nu khi zoh hmanh u law a tla dengmang cu khi khur chung bak ah khin khur khi zoh loin ka tla lai maw tla lo ti zong tuak loin zei thla tuah selfie ai ai thla ci hi ti telephone ai put mi poh zaangfah nak ten van chuah tau nan telephone kha tihin van ti ta ni ku hi saman pa zaangfah na hman van thla ta na Khrihfabu hi tin van ti ta ni ku ai ai nan chuah ko chuah ko dantat nak um lai lo Ya, kasa na ken lo ma? Ah. Nangmah hrimhrim ka hmaan kan in thlak lai. Oh, kan i lawm. Khi pakhat pa khi zoh hmanh u a mak tak mi cu vanlawng mong lio bak ah a vanlawng thlalang ong in selfie bak ai thla cu khi a mak kho tuk. Pakhat pa hi le hi vom kha ai thawh le meithal zong ai ken ko la cu khi khi kap lo in zei thla tuah ta selfie ai thla ta cu khi tu ah khin khi vom khi rang selaw a seh man lai cu. Time magazine nih a timi cu me generation, keimah keimah, atu chan hi a ti, atu chan pawl hi keimah timi, keimah timi a ngan tukmi chan an si ti. A chim duhnak cu an fale chan khi ai cit nain a ngaingai te cun kan fale lawng an si nai sai lo. Kanmah hrimhrim hi van i tuak hmanh u, nanmah cio khi tuak hmanh u. Mah zawn lawng ai ruatmi dawh kan tam tuk cu. Mah zawn lawng ai ruatmi. A fiang komi cu group tuzan ah hmaan kan i thla lai le na zoh hmasat ding cu hodah si lai? Nangmah te kha. Nangmah kha style nawn te na dir si le kan hmanthlak ṭha na hei ti lai le nangmah kha na mit na nai sin ahcun a zoh in na zoh duh ti lai lo. Kan pastor te an style ning hi ti zong kha na chim duh nai sai ti lai lo. Zeicah na mit pe nai chinh cu? Nangmah kha na van kawl le nangmah kha na lo cang. Na mit nai chinh diam. Kanmah kan i kawl, kanmah kan kanmah kanmah timi. Kan mawh ve lonak cu khakha kan van i ratpi mi te si. Sinain Calvary tlang i a phan cangmi cu khakha zor ai thok cang lai. Hallelujah. Keimah timi kha a zor deuhdeuh lai i amah tu kha a ṭhang chin lengmang lai. Tipil petu Johan nih fiang tuk in a kan chimh kha. Kei cu ka zor chin lengmang lai i amah tu hi a ngan chin lengmang lai. Jesuh Khrih Pathian fa na chungah na luter i Pathian fa aan cantermi paohpaoh nih keimah hi a zor chin lengmang lai. Nizan nakin nihin, nizan nangmah le nihin nangmah cuai nai thlai tikah na zor chin lengmang nak kha a lang cang lai. Kan hnu zarh le tu zarh cuai nai thlai tikah na, na zornak kha na lang chin lengmang lai. Kum nga zong na si, na zor huaha lo ahcun zei pipa na si lo tinak si. Amen. Kha pakhat kha van piar i si lo. Akhi. Mah zawn, mah zawn lawng a ruatmi cu be selfish. Mah tein nangmah zawn kha i ruat. Stop giving. Pe hna hlah. Na caan zong pe hlah, na phaisa zong pe hlah. Khakha an cawng mi cu khi zoh hmanh u. Pathian fa nun he cun ai kalh bak mi nun si. Pakhat pa nih khi phaisa tor in bawm khat bak in a nei la khi. A hawi a unau si lai cu, a hawikom si lai cu. Fangkhat te zong pek duh lo cu khi zoh hmanh khi. A hei khiar ve ning khi. Sinain hi hmanthlak pawl hi nangmah na si kho cu la nau hna. Nangmah hmanthlak do nai zoh pa aw hi. Hi dawh kan si pah cio ko cu. Kan hei khiar pah cio ning khi si lo mai. Oh, kan hei khiar pah cio ning khi tuak hmanh u. Ca cun tuzan i kan bia cun mikhiar lawng te kan ṭhu hei ti tluk khi kan si cu tu hi. Zeicah hi me first timi keimah pakhatnak timi paohpaoh nih cun Pathian bia zong nih dawh ci cu Timote kuat nih a ngan pathum he pahnih in pali minung cu mah le mah aa dawmi phaisa aa dawmi tluang a khawngmi mi ruamkai Pathian thangchiattu nu le pa nawl a ngai lomi dawtnak a ngei lomi ngaihthiam a duh lomi mi kong ceih a hmangmi aa uahmi mah lawng aa daw deuhmi an si. Kan hram cu a si tak ko. Sihmanhsehlaw thlengtu nang le kei cu kan nei cang. Hallelujah. Ai thlen le thlen lo cu hi ka in ai thei. Na zor maw? Na karh dah? Kum nga zong na hrin ṭhannak si cang le na zor maw? Asilo na karh dah? Cucu kan i cuai kan thlainak ding si. Van kal rih law. Cell phone. Tunai nan cell phone ka zoh hmanh u khi. Cell phone nih hin a kan donh taktak cu u le nau hna. An rawh a tang cem i zoh hmanh u, an rawh i lio bak ah khin zoh hmanh khi. Hmaiton i ṭhut zong ah dawh biaruah um ti lo cu. Zeidah tuah? Cell phone an dek cio cu. Nu ve ah innchungkhar zong khi an fale pahnih an nupa cell phone A cung zong khi ngakchia tete zong khi zoh hmanh u. Cell phone an tinak ah a zoh zong an i zoh lo. Pinlei pawl zong khi zoh hmanh u khi nungak tlangval pawl. Ka nungak hi ai dawh ma dawh lo ti zong an zoh huam ti lo cu khi. Tlangval hi style maw style lo ti zong an zoh huam ti lo. Cell phone. Nangmah hmanthlak a si kho ngai ulana hna. Laimi cell phone kan hman ning si lo mei. Lailei a tlungmi nih cun nan van theih lai cu Lailei i si lo mei. Oh, Hlamphei hrawng hrang, Tlangkhua hrawng hrang, oh, ram an veih hmanh ah dawh cell phone in an veih cang cu si lo mei. Saram pawl hi zaangfak tuk an sinak cu cell phone in dawh an rak i chawnh cia cu sakhi hong tek cia ma le kha na hmai ka hong tek kha an van ti hna le ready tuk in an rak um manh cang cu. Cell phone in dawh khan an hot cu ram an vai cu. Mak tuk. Cell phone hi a ṭha tuk ula nau hna. Asinain kan nunnak, kan thlarau ram ah kan i ralrin lo ahcun a chia kho tukmi a cang. Ihnak kam ah cell phone ka chiah ko timi nan kut thlir ni ko. Oh, nan chiah. Na van i ṭhangh bak in khin cell phone maw na banh hmasat bawipa? Ah. Na tha, nai ṭhangh bakin cell phone na banh hmasat ahcun tuzan bakin na ngol ding si. Bawipa na banh hmasat lai. Amen. Good morning Bawipa. Good morning Thiang Thlarau. Ah, dam tein na ka thawhter la kai lawm tuk. Na ti thangṭhatnak na chim hnu lawng ah khin a herhmi um hnga maw tiah na duh le check ding si. Cun Bible ca ai ritmi nan um si le khin check ding si. Sinain inn ah cun cell phone khin Bible ca va rel duh hlah u. Cauk tein hin va rel ko u. Khi cell phone Bible ca khi cu tahchunhnak khual na tlawn pah te hna, motor cung te hna na van herh tuk caan tu ah khin hmang law. Nan inn ah hin cun Bible ca kha ballpen te he rel law ṭha tein thlacam bu te he na rel ah khan a ṭha deuh vingvan. Cell phone hi a kan hrawk khotu ngai si. A ṭha tuk nain. Atu ah hin tuzan na rat ah khan na cell phone philh law na kir kho men. Hmm. Thawhlawm philh law na kir lai lo a fiang. Asinain cell phone philh law na kir hrimhrim lai. Cu tluk in kan nunnak cio ah hin a kan tlaih cang cu. Hmm. Nikhat cell phone ka cell phone a rawk le a um zia ka thiam bak lo kei zong. Kan kut khi bai ah a vai ko cu. Sinain khi generation kan um caah khin ralring tein kan hman kha a biapi tuk ti kha a kan cawnpiakmi si. Amen. Nan chungkhar thlacam lan caan le biaruah caan ahcun cell phone cu chiah bak ding si ko. Rawh ei pah zong ah khi zoh hmanh u khi. Khi dong lo thawl in nan zoh cang ahcun zei cu thla a um ti. Tin pe nan kun viar ko lai cu. Thlacam mi an in ruah hna le rak si lo. Cell phone nan rak bih cio cu. Kha kan kal rih lai. Oh, video game. Hi cu kan fale ca deuh a si men lai. Maw kan pale zong hi a thli te i video game a suaimi hna nan um dek maw? Tar khi Angry Bird hei ti bantuk pawl mu. Mak kho tuk. Hi pawl vialte hi na caan an thlautu, an vaivuanhtu si. Bang kal rih ko si, kan, kan rau deuh ai lai. Busy life. Sahrang bik ceu theo cu busy hi nu ma si pa tiah hal khanu nih cun a kan hal ti le a va si ma si lo dek na von ngeih ahcun na chimmi te si ko kha sa. Luka ngan pahra 38 42 ahcun zei si? Martha, Martha, thil tam tuk kong ah na lungre thei. Mary nih biapi deuh a thim cang a ti. Martha, Martha timi kan si ve sual ma ti hi kan i ralrin taktak a hau. Amen. American ram cu kan, kan busy taktak ko, a fiang. Rian tampi kan nei, a fiang ko. Sihmanhsehlaw kha busy timi kha nai ukter lo ding kha a biapi tuk. Salm 31 hlei nga cun zei ti? Ka caan cu na kut chungah um a ti. David siangpahrang caan suai thiamnak cu na kut chungah Bawipa ka caan um a ti. Hallelujah. Nangmah le keimah zong hi kan ti peng dingmi cu ka caan cu na kut chungah um, nihin ka caan cu na kut chungah um, tuzing ka caan cu na kut chungah um, tuzarh ka caan cu na kut chungah um ca hin Bawipa ka hna ngam ko, nangmah nih caan ka tlaih piak. Keimah nih ka tlaih ahcun ka vaivuanh lai hi, nangmah tu nih ka tlaih piak ko tiah kan ti tikah khan sullam a neimi a cang. Hallelujah. Kan kal rih lai. A um ti maw? Oh. Hlinglak vawlei a tam deuh u hi Pathian fale hi zei ruangah dah kan ṭhan lo, kan ṭhawn khawh lo ti ahcun hlinglak vawlei kan tam caah a si. Hlinglak vawlei timi cu hika hin Luka ngan pariat hlei li ah hlinglak ah a tlami thlaici cu ti Pathian bia cu an theih nain khuaruahhar vansannak le rumnak le nuamhnak nih a rial dip hna tikah an thei a hmin kho lomi an si ti. Kan van rel hmanh lai. Khuaruahhar vansannak van deu. Rumnak le nuamhnak. Nuamh dawh kan duh tuk hi aw. Kan weekend khi zoh hmanh ulaw nuamh kan duh tuk. Kan Facebook i kan tarmi khi barbecue kan raw hei ti pawl hrawng dawh a tam tuk khi aw. Nuamh kan duh tuk. Kan ba ve i kan van i dinh le nuamh kha cu ai tlak pah ko nain Pathian zong philh dih i kan i nuamhmi kha a poi taktakmi si. Tlawmpal tete nai ralrin lo ahcun na weekend hi na weekend na hman ning hi nai ralrin lo ahcun Pathian philhnak ah ai cang chin lengmang lai. Zeicah nuamhnak, rumnak, khuaruahhar vansannak, sifah hi cu kan tuar khawh pah ko cu Laimi hi ti van rum deuhnak hi dawh kan tuar khawh lo hi aw, minthan deuhnak hi dawh kan tuar khawh lo hi aw. Bawlung chuih kan thiam deuh le kan van i uah, silo mei ca kan thiam deuh le ai uahmi kan tam deuh ti bantuk, kan rum deuh si le kan i uah deuh hi ti bantuk. Zakhat zakhat cu si lo nain a tam deuh ui khalei ah khan kan kal lengmang. Khana kha zumtu in sima si viar, Pathian fa ka si ve tiah a timi lawngte sihmanhsehlaw an rial dip hna le a rial dip hna le a ṭhan ṭhang kho lo. Kum nga zong na si le dawh thlacam hmanh na thiam rih lo cu aw. Pulpit cungah khuk thir khuk thir buin dawh kan kai tawn ko cu. Khakha nunnak te khi si. A donghnak tlangkawmnak design ka van suaimi um hi. Hihi Jesuh Khrih Zeithlan an hmuh? Van chim to thang deuh in. Ee, Bawipa Jesuh Khrih. Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa i na co lio ahcun nai lawm tuk le Jesuh Khrih lawnglawng kha biapi cem ah a si hi. Na zohmi Jesuh Khrih lawnglawng si. Na thawhkan Jesuh Khrih, na chun nitlak te Jesuh Khrih, zan tiang zong Jesuh Khrih a si. Sihmanhsehlaw caan a hung rau deuhdeuh le hi tete hi an van i chap ai. A hmemi te an lo nain hi si lo mei? Cell phone tunai kan zohmi, hikan chaw le va tunai kan zohmi, hika hin hi busy life mu, a busy tuk kan timi pawl tete kha an van i tenh cio le Hika in a Jesuh kha a lang huaha ti lo cu hi zoh hmanh hi. A lang huaha ti lo. Amen. Nangmah hmanthlak dawh si cu le nau hna kan hmanthlak te cu hi si cu. Kan Jesuh khi a fiang lo chin lengmang. Lamhlat tukmi khi a lo. Zeicaah lam nai te kan mit kam tete ai helmi thil an tam tuk cu hi. Kan Facebook te hna hi oh, kan Facebook te hna hi kan mit a kan phentu a rak cang le hi kan chawva te hna hi kan mit phentu a cang le hi an van i bawmh ahcun zoh hmanh hi an van i bawm le daw hi na na mit na van au le hi lawng hi an lang cang le Bawipa cu a lang lo chin lengmang cu. Hihi na nunnak ka nunnak hmanthlak a si. Mi zeidah an si? Misual pawl maw an si? Hihi si lo. Pathian fa ai timi pawl kan si cu. Hlinglak vawlei pawl. Vawlei cung i thil pawl nih a kan phenh i hi na Jesuh a lo chin lengmang. Na Jesuh a lang lo chin lengmang u le nau hna. Hihi nihin ah a kan cawnpiaktu si. Kan Jesuh hi a lang tak ma tu hi. Khuaruahhar Jesuh nangmah le keimah ca vawlei cung i ngaihchiatnak a ngan bik a tuartu ningzahnak a ngan bik a tuartu a tuar ngamtu na thlarau nunnak ding caah biatak a chuah i van sunparnak vialte kaltak in vulei a hong ṭum i kum 30 chung hehchat tiah ai tim lam i vulei cung fahnak vialte ing i mualphonak vialte ing i vulei cung thei in a tak lawng in vailam ah ai tahmi pa an cawkmi na nun kha hi thil hme tete ruangah hin zuar hlah. Hi thil hme tete nih hin na mit kha phen hlah seh. Na thlarau mit kha phen hlah seh u le nau hna. Hi thil hna nih hin na thlarau mit kha phen hlah seh. Zungzal nunnak ding caah lam an sialpiaktu pa nunnak kha na nunnak a ngan bik si zungzal seh. Hallelujah. Kha kha na hmaika um zungzal seh. Jesuh kha pakhatnak si zungzal seh. Jesuh kha pakhatnak si seh. Thil dang kha cu a bawmchantu a hnuzul lawng si hna seh. Asinain mi tampi cu thil dang nih pei a kan phenh thliahmah le kan Jesuh a hmet chin lengmang hi. Kan fiang kho ti lo te Jesuh. Kan fiang kho ti lo te u le nau hna. Kan fiang kho ti lo. Kan Jesuh hi hmetter hlah usih. A lian ngan tukmi Pathian Fapa Jesuh Khrih hi ngan peng ko seh. Hallelujah. Vulei cung thei a ngan bantukin nangmah nunnak keimah nunnak zong ngan peng ko seh. Hallelujah. Kan Khrihfabu ah ngan peng ko seh. Hallelujah. Kan innchungkhar ah ngan peng ko seh. Hallelujah. Nangmah nun hrimhrim ah lang peng ko seh. Ngan seh, ngan seh, ngan seh. Jesuh Khrih tu hi ngan seh. Thil dang hi cu a hnuzul sawhsawh si hna seh. Cucu tuzan kan thawngṭha a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hallelujah. Nizan bantukin apnak kan tuah rih lai. Mah le kan umnak cio ah kan kedan kan phoih lai i zaangfahnak tein hmai ah kan chuak lai. Khupai bil kho paoh kan i bil lai. Kan pastor te kha zaangfahnak an cungah rak kai u law. Nizan ka chim bantukin kan tuah bal lomi zong si men lai nain kan khup kan i bil dih ko lai. Zeicah? Lenglei khupbil hi chunglei khupbil a kan cawnpiaktu si. Hallelujah. Thlarau ram i khupbil kan thiam nakhnga a kan cawnpiaktu si. Cucaah cun khupbil kan cawng lai. Bawipa sinah kan i ap lai. Tuzan zong nolh ṭhan ka duh. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i a co lomi kan um sual rih ahcun nangmah tein na sawm caan a si. Biathlam a ngan pathum a hme pakul a chimmi cu ngai hmanh innka ka dir i ka kingh. Zeitik hmanh ah Jesuh hi hramhram in na, na, na thlarau ram ah a lut bal lo. Nangmah nih innka na on ve ka on ve a hau. Innka ong rih lomi kan si ahcun tuzan hi kan on lai. Hallelujah. A ong ciami dihlak nih tuzan Jesuh Khrih hi ka nunnak ah ngan ko seh kan ti lai. Thil dang hi cu hme chin lengmang hna seh. Jesuh hmu kho lo i a kan dawntu thil tete kan mit a kan phentu hi lo hna seh law Jesuh Khrih kan coka te i a lenh bantuk tein lian chin lengmang seh kan nunnak ah hin ti kha Bawipa sinah kan i ap hna lai. Kan donghnak keimah nih ka tuah ṭhan lai. Hallelujah vei thum kan au lai. Hallelujah. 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 Ka Pa. Na min cu thangṭhat in um ko seh. A lianngan tukmi ka Pathian ka Pa. Ka Bawipa Jesuh Khrih thawngin van sunparnak vialte kaltak in vawleicung i ngaihchiatnak le khuaruahar vansannak vialte tuar in a fak bikmi thihnak zong tuar in maw ka pa na kan dawtnak hi kei na salpa ca zong ah hin a sunglawi tuk tu zan ah hin a thar hrimhrim in na ka theihter ṭhan caah kai lawm i na min cu thangṭhat in um ko seh. Velngeitu ka Pathian. Pa, kai lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Kan nunnak ah hin ka Pa, Jesuh Khrih kan ca ning zak lo tein vailamtah thihnak a ing i a kan thawh ṭhan piaktu nikhat khat ah laksawng he a rak kir lai i biaceihnak zung ah a kan hruaitu ding kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan nunnak ah karh chin lengmang ngan chin lengmang seh law kan zeizong te hi ka Pa zor chin lengmang ko seh. Hallelujah. Thiang Thlarau nangmah nih pakhat cio kan tehter ṭhan law nangmah nih ka Pa na duhnak lam kan hmuhsak la kan hruai rih ko tiah thla kan cam. Hallelujah kan Pathian kan i lawm tuk. Nangmah nih ṭuanvo na kan lak hrimhrim ti mithmuh kuttongh in kan teh caah na min thangṭhat buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa thluachuah in pe hna seh. Thaizan ah kan i tong ṭhan lai. Adi cang.